Hello, sopi u naote ho. Tuni nikho jong hin thusim dang khat na ngaikhom kit tau hite. Tuni nikho a thusim na ngaikhom kit diu chu ahile, keiman kasut In gimneija kageh u kiti thilha thusim ahin, ngainom umtah ahin, lunglut tah a achaina chan gei na ngai din masapen tah in kahin tem uve. Tun thusim chu ana ngai pan tau hite. Kakholjinna khat ahin, kaloiten gamlenga gamgeh din eitemun ahile, a itia gamlenga che khalou pa chu katha nom lheh in, hijeh chun gamlenga che dingin kakigongin, nopna jong kapetai. Ajing nikhon keihon jong pon khat cheh toh meithal chule me ding le anchang nehkhop cheh kakipo un, sachang din gamlang chu kajon tauve. Kachenau mun chu agamlha lheh jengin, chule nisa asat jeh chun chol le nan jong aum lheh jenge. Kache kache leu gammang chu ajing cheh cheh in, chule sakhonung ho jong akimum pan tan, agam jong adap cheh cheh jeng tan ahi. Thingphung ho jong chu len tahtah le sang tahtah ahiuvin, amul thethu jengun ahile, mi kichase din kichat chat aum jenge. Khaogui jat chom chom jong thingphung ho a chun akaijin ahile, gammang chu ajing chet in, ju le vaham kidang dang jong agam a chun akijan ahi. Kache bebe leu phaicham hiu hiu mun khat hi kaphauvin, themkhat kache be kit leu avahset in, chule thingphung phabep ho le jonglha phung, phung ni ham um chu kamudoh tai. Chun ken jong eilamkai pau chu kadongin, Hepa, iti dan a hilai gammang sunga hi jonglha phung ho le theiphung ho hi um thei ham tin lungdong tah in kadongin ahile, eihin donbut in, tua iphah nau mun hi kholui, masanga mi ana chenkhahna mun ahi. Che bebe leu hen, jou teng in khat jong iphah pa diu ahi eitin. Chun ken jong ipi jeh a tua cheng talou u ham tin kadong kit in ahile, akhobolte chun mi chenkhompi ding amu jou lou jeh u le, neh le chah, thil le lo, pohlena hahsat jeh a adalhah kit u ahi dan chu eiseipeh e. Gamgi a chu mi nga che kahiuvin, upa ni le kaloi ni toh kei kahiuve. Keiho jong kache cheuvin ahile asei bangin, in khat ana kisalui chu kapha tauvin, in chu phatah a kavet le akhum ho jong atamjo anget gam tan, achung tin kikhuh jong ahom lai aum lou vangin, a-apbet jeng tan ahi. Chule in bang ho a chun maimom pan ho jong akaijin, veranda a chun MC Devils haikeu khat jong kamun ahi. Aumdan chu gamlenga che ji ho chun khatvei vei le gah kinga pao a adon nau hiding dan ahi. Kei jong chu maljin pen le mithah pen kahi vangin, akam tam pen le adoh hat pen in kapangin kalamkai pau koma chun, Hepa, igamlenna diu mun chu hichea kona jong hagamlat nalai ham, agamlat val talou le genthei tah a gehbuh kisah sanga, hiche lai in a hi ipansat jeng uva pha hilou ham katin ahile eidonbut in, kaja a, ahagamlat be talou vangin, nidan khat val lam akijot nalai ji. Hiche in a pansat ding jong chu apha lheh nan, hinlah chol le nan nunga hiche lang pehpeh a ganung che ding chu lungjo aum ji poi eitin. Chuin keiho jong hiche lai mun chu kadalhauvin kache paipai tauve. Kache che leu van ahung kithingin, kol ahung phen, hui le go ahung kitho tai. Bel ding aum theilou jeh chun kalamkai pauvin kahin dalhah u in chu nungdel a hiche in chu gophat kah a um ding atin, hijeh chun kahung lhaijun kahin dalhasau in chu kahin nungdel tauve. Kache gamlat behseh lou lai u ahi jeh chun keiho jong chomlou kah in kale lhun loi kit tauve. Hui anun jeh chun veranda a chu i um jongle go chun eihin thephauvin, hijeh chun kot chu kahong doh un insungin kalut tauve. Insung chu mi umlouna asot phat in anen deh jengin, bang le bang, khum le khum kikah ho jong chu maimom ten apan akaimat gam tauvin ahi. Hiche in chu in lentah ahin, thinglhanga kisa dingin apamai leuve. Aumdan chu hiche in anasate chu mihao khat vang hitei diu ahin, Chule kihol tah a ana cheng got uvu dan hinte. Alhong le abang ho jouse jong thing ngen ahin, akhom ho jong thing hoi thing pha kisuto ngen ahin, achung jong tin kikhuh ahi. Insung jong chu dan lin akihom khen in, khat chu choka ahin, adang se chu gihna room chi ahi. Choka a chun tapkong jong aum in, chule lungthu song thum kitung ho jong aum cheh nalaiye. Ken jong in chu pamai kasah jeh in, idia in chu amoh dalhah jeng uva, chule dalhah nau phat hi sot hitam ti ho chu kadong in ahile, kalamkai pauvin jong adalhah nau hi kahet chet lou vangin, kum 7 kum 8 val chi tante eitin, idia ana dalhah ham vang amasa eina seipeh kalval chu eiseipeh deh tapoi. Go phat phat le hiche in chu dalhah a kache got nau muna chu che kit ding katiu ahin, hinlah goju chu atang mong mong tapoi. Chuphat in kalamkai pauvin jong ajah uva aseiyin, go hi hung pha kit jongle gam le leiset chop deh ding ahitan, gihbuh sahna ding jong hithei taponte. Hijeh chun hahsa lheh jongle hiche in hi sutheng u hitin, hiche in ahin pansa jeng tau hite eitiuvin, chuin keihon jong jan choldona dingin in chu kasungim tauve. In kasuhngim chai leu, goju jong atang tan, chule nilhah lam nidan 3 vel jong ana hitai. Hijeh chun keihon jong theitui le biscuit kapoh ho chu kaneuvin kadon un. Chujouvin pot ho chu kadalhauvin, kameithal cheh u kakipo un, sachang din kavaikon doh tauve. Amun kalhun phat un, gelga umna mun ho a chun kalamkai pauvin khat khat in hiche gelga umna mun ho chang ding chun eingansei peh un ahi. Kei jong mun khat a chun eidalha tauvin, hijeh chun touna mun kisuhdom ding kakivettoh chet in, thingphung khat a chun kakaldoh tai. Kaumna mun ho chu kigamlat thei tho hiding dan ahin, chule thipchet a kitou cheh ahijeh chun, ju le vaham tilou, loi le pai husa himhim akijadoh tapoi. Phat chomkhat katou jouvin nisa jong lhum lamin molpang alep tan, chomlou kah in muikhu jong ahung thim pai tai. Hui hat beh louvin ahung nungin ahile, Zogam ahijeh chun dap kasa lheh jenge. Hitia dapsa puma gamtin kagel laitah in, kamasang langa hin thil khat ahung poh in, phatah a kangai le, sa hung lut kigo hile kilom kasan. Hijeh chun ken jong kameithal le ka torch light chu gottup san kakikoijin, kei kom ahin pha a, ahung kimu chet teng kap pai jeng ding tin kakigel tai. Sa hung gin jong chu anai cheh cheh in, hinlah pon lei lah ahijeh le, agamlat thim nalai jeh a ka torch light ma kakhovah lou jeh chun kamu thei pon. Chule achagin keuseh a konin ipi sa ahi ding jong kahe thei poi. Hitia lungkinem tah a sa kanga jing lai chun, kanung lang mun gamla tah a nupi ka ogin tobang kajan ahile, gamleng khalou kahi jeh chun kakicha lheh jengin, kati ahum leu jenge. Kakichat jeh chun kasakap ding lam jong kahepha tapon, hiti chun lungkicha tah in kaumin, lungin gel lou ding tin cheng kagel jeng tai. Hiche pettah chun kalungin, gamlenga iche a, mi ka ogin ijah teng sa kikap tei ji e. Ajeh chu sa chu aching hon, asachin u athi ding amahet jeh uva kap ji ahiuve, tia mi thusei kana jah ji ho chu kahin geldoh in ahile, kalung ahung len jep in, hijeh chun mi ka ogin chu henasan helou bangin kaumin, sa hung chu kap ding tin pan kala pan kit tai. Sa jong chu kaumna noi ahung lhung tai ti chu achagin a konin kahe thei jin, hinlah pon lei lah ahijeh chun kavet vet vangin kamuchen mong mong poi. Chuphat in ken jong ka torch light chu kakhon kaven ahile, amitchang teni chu kakho kha bep seuvin ahile, amitchang teni chu val lei in kamun, salen ahi ding chu kahethem pai jenge. Itih tah le atahsa ahung kimun, kakap thei tadem tin ka torch light a chun kakho kakho jengin, hinlah amit teni jong chu khatvei vei le kamu ji pon. Khatvei vei le kamu kit jin ahile, kidang kasa lheh in, kamit chavai ham tia kamit kanoi jongle aphachom in kahe deh poi. Hitia kamu cheh theilou hel phat chun ken jong amitchang teni a konin atahsa um ding dan chu kalunga kasuto in, kameithal in kadojin kamoh kap jeng tan ahile, kakap khachet hiding dan ahin, sa chu hapen in ahung pengin ahile, apen gin hat dan chu agimnei lheh in, kageh got nau in langa kon jong chun kija le akilom leu jenge. Hitia apen jou chun athi bangin phat chomkhat thipchet in aumin, athi athilou kahet chet lou jeh chun, kei jong kakum vah pon, ahet chetna dingin thingphung in katou den tai. Phat chomkhat jouvin sa chu hung dingdoh kit bangin aumin, kaumna thingphung chu lhaitho a avel bangin aume. Ahusa agimnei lheh jeng vangin ka torch light a kakhon ahile, alim amel himhim kamudoh dehpoi. Kap phat kit ding kati jongle asa kamu lou ahijeh chun akap ji jong aum thei dehpon ahile, ilo a pha ham tin kalung akham lheh jenge. Kaumna thingphung avel gin chu iga ngaija, ilunga iga suhto le vang, kaumna kimvel chu chai helhul jeng tale akilom leu jenge. Phat chomkhat jouvin kaumna thingphung chu ahung kihot kit in, hiche pettah chun gal langin mi nui gin jong kaga jan ahi. Hichan gei dinmun kaphah jeng phat chun ken jong thil umdan vang adih thei tapoi katin, hinla ilo ji jong kahethei dehpoi. Phat sot thimpi kaumna thingphung chu ahot in, aho sungsen gal langa mi nui gin jong chu kaja jinge. Pasal hangsan tah le kichatna himhim neilouva kana kigel ji vangin, hiche jana chun kadip kalai kakidop jengin ahile, mi hangsan tah kahi joulou chu kahin kihet theme. Kaloi kapai ho gakou ding jong kati ajan, thingphunga kona kumsuh ding jong kati aja kit in, chule thingphung chunga toutou jeng ding jong kakicha kit in ahile, um ding dan hahsa kasa lheh jenge. Phat chomkhat jouvin hui hat thim tah in ahung nungin ahile, kakimvela nahdoh ho jong chu aleng sang sausau jeng uve. Chuin hui chu akitol pheijin, nahdoh leng sang ho jong chu akitol pheijin, phat chomkhat jouvin athip mang hel jeng tai. Chutah chun kei jong thingphunga konin gangtah in kahung kumsuh in, amasa alhaivelna ho chu kaven ahile, abang bangin aumin, thingna khaogui ho jong khatcha a-on jong kamudoh pon. Chule sathisan valha ahal jeng cha jong kamudoh dehpoi. Thilsoh umdan ho chu kavetna kangaito le kakicha cheh cheh in, hijeh chun hilai mun chu umsot ding jong kanom tapon. Kaloi ho umna lang chu thi delin kadel tan ahile, mun khat a chun thingjungin kakipal lhun kalel lheh jenge. Kahung thodoh a kakipatdoh kit ding katile, kamasang langa chun mi husa gin kajan, ken jong koi ahi hetchen kanop jeh chun kaven ahile, vo heno avom let lut jengin asan dan dan jong feet 10 le feet 5 val tei le akilom e. Hichepa chu kei lang tah jonin ahung kit in ahile, kakichat val jeng tan, kadip inla tung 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 ati jengin, kalungin imacha um thei tapoi. Kati jong kithingin, katahsa jong vot lha jeng danin kahe e. Kathanei sunsunin kangkangin kakitol thon, kakoma gangpi phung lentah um panga chun kakisel tai. Hiche avom let lut asana sang jeng pa jong chu ahungin, kakiselna gangpi phung kom apha a chun, kanam ajah ha ole iti ham, chomkhat ading denin akihei lele jenge. Eihin mudoh khantin, kahaigin ho hin jadoh khante kati jeh chun, kamu kakisip in thipchet in kaum tan ahile, amapa jong phat chomkhat jouvin akipatdoh in ache paipai tai. Eidalhah lha in kei jong kahung kipatdoh kit in kathanei sunin thi jamin kahung jam tai. Kahung lhai lhai le torchlight kivah sausau chu kamun ahile, kahung hai nem hut jengin kalung jong ahung mong chom lheh jenge. Umdan chu kaloite chun kei bou eina monga jeng dan u ahitai. Hitia hai thethua akom uva kalhai lut a chun alungdong thei lheh un, ipi nahung ti ham tin eidong sausau un. Hinlah katijatna beilou lai ahijeh chun, hiche pettah chun kathilto gimnei ho chu kaseidoh thei mongmong poi. Kaloi ho chun la dap asa thei lheh jeng un, kei chu la ka ulchim ava lha leu jengin ahile, kadang jong achah lheh jenge. Tui bottle khat chu kadon chai dih jengin, kadonmo chengsen jong kalu kasunkhum in kakisudap e. Hiche jan a chun sa khatcha kakap pouvin, keiho jong gihna ding mun lam jonin kahung kile kit tauve. Anukhah pen a pan ding jong kanom tapon. Hijeh chun alailung lah in kahung pang tai. Kaloiho chun eidong un, ipi nahung ti mong mong ham, kahin kou jiu chu najahdoh louhel dan ham, chule ipi nakap ham eitiuvin, ken jong seidoh theilou sasan, ol ol in kathilto ho le kathil kap chu kaseipeh tauvin ahile, amaho chun kameithal kap gin seh seh chu ana jauvin, sa kakap ma apen gin vang chu ana jadoh kit pouvin ahile, kidang kasa lheh jenge. Alangkhat a kalamkai pau chun kathusei le kathilto ho chu atahsan thei mong mong pon. Gamleng khalou nahi nalai jeh a, lunga gel lou ding ding cheng nagelna lama, mu lou ding ding namu ahi bouve. Kichat tijat hi ibol val le thingkul ho jeng jong kikicha jeng ji ahi eitin ahile, kaloiho chun kei chu akichase mong mong danin eigel un, kathusei ho jong chu totnop nan bou eigelpeh tauve. Kei chun la kamu mong mong ahin, kasemthu le kabolthu khat jengcha jong umlou hel ahi. Iti kasei a kahilchet vangin, jousei danin bou eigel un, eitahsan thei mong mong pouvin ahile, ken jong kaha seinom tapon. Hijeh chun kakichatna thu ho kaseinom lheh vangin, kana seidohsa tilou aban imacha kaseibe tapoi. Kache kacheuvin ahile, lamsuh kijot ahijeh chun keiho jong phat chomkhat jouvin kagehgot nau in chu kalhung tauve. Keiho jong kakisutheng un, pon ho kakipha jouvun, noma jan sotsa mang jal ding tin kalum cheh tauve. Minsei chun kapam che nome atin agapotdoh in, chomlou kah in ahung le lhailut loi kit tai. Chuin keiho jong imut ding tin kakilhim cheh tauvin, hinlah kei lungsungin vang kathilto chu aging jing jengin, kamitlhan jong misang kamu pa le sa amit sangkeu kamu ho chu kamu mu jengin ahile, ka imu thei mong mong tapoi. Kaloiho chu a imu lhu loi jong aum tauvin, ka imut theilou le kathilto ho kalung akham val phat in kei jong katoudoh in, noma sa mang kajal theina din kataovin, katao chaiyin, kathahlup kit in ahile, kei jong hetman louvin kana imu lhu tai. Kamang tobang atah tobangin thilhaten kaumnau bang chu akhut un ahin chol un, kot ho jong chu alui puh lah lah jeng un ahile, ka imutna a konin kahung kingkhangdoh tai. Kahung khahdoh tila ahijeh chun imacha kahethem pon. Hinlah atah hilouva kajan mang johna hi chu lunggu in kakipapi lheh jenge. Kakiheijin kaloiho chu kaven ahile khatcha kamudoh tapoi. Hitia kaloiho kisan kaholmo jeng phat chun kalung adong valin, atah a kathilto joh chu kajan mang joh ham tin kagel leu jenge. Kajan mang ham kati jongle kamit kasin talou ahijeh chun, kajan mang dingin jong katahsan thei pon ahile angol kabangin thilsoh umdan ho chu kahethem thei hih beh e. Hitia angol banga kakingaito to laiyin kotpi chu ahung kivei pohdah in, ken jong ka torch light a chun kagah khon ahile kot chu ana kihong tan. Chule kot khel langa sangkhol kang kia a, agah lhai pel jap chu kamu pel jap in ahile kati aja lheh jengin kati ahumdoh leu jenge. Katijat toh kalungdon toh ahile um ding dan kahemo lheh in, kati akithing leuvin haisam pai ding kahi jeng tai. Kakichat val jeh chun silpon chu kakikhu khumin ahile hiche pettah chun huigim neitah ahung nungin kot jong chu avei poh lah lah in, chule inchung tin ho jong chu mutdoh le akilom leu jenge. Phat chomkhat jouvin kajan manga kana mu bang bangin thilhate chun inbang chu akhut uva ahin chol un ahile, kei dingin kichat tijat aum lheh in, akhut u jong chu hamthe thu hiding dan ahin, bang ahin chul phat leu aging leu jeng ji e. Kakichat val jeh chun silpon chu chahte in kakikhu khumin ahile kot chu poh lah in ahung ging kit in, chujouvin kapon kikhu khum chu eihung kichupi kit un, iti katuh a kaloi loi vangin katuh jou tapon ahile, pon chu haloi a aloi jou hiding dan ahin, katuh jou louva kalha a chun, in chung lang gei phan aleng sang jenge. Hichun ken jong upai dang himhim kanei tapon, jan noi hijongle hiche in a kona hung jamdoh a, in lama hung nung jam ding tailou chu lampi dang kanei tapoi. Jam ding tin ka bag ho chu kahin kihol vel in ahile hiche pettah chun khut vom let lut mul thethu khat in ka torchlight chu eihin lahpeh kit tai. Torchlight um hih jongle jam louva hithei talou ahijeh chun, kama dondon in kahung jam in ahile, kache khel hiding dan ahin, bangin kaga kitat in ahi. Chuin kei jong kot umna ding lam chu kagel in ahile athim val jeh le akibol ngol banga kaum jeh chun, hoilang chu ipi hija, hoilang chu iti ham ti jong kageldoh thei tapoi. Hiche jan a vang chun hitia ahingdoh kit dingin jong kakigel tapon, athi mong mong dingin bou kakigel jeng tai. Hitichun insunga chun angol bangin kalhai lele jengin, hinlah kot hom chu kaholdoh thei mong mong tapoi. Kakichat val jeh le kalungdon val phat chun kei jong mitlhi long pumin kadilsun Pathen hengin katao jeng tan ahile, kahung limdoh domin, hia chun kot umna lang jong chu kahin hethei tan, chule kot jong chu kahin kiholdoh thei tai. Kei jong kahung lhaidoh in, ha jamin kahung jamin ahile, muikhu athim jeh in kachotna ding jong kamu thei pon, lampi a songchang khat a kakipal lhun ahi. Kalhuh petna chun kalengkou eihung kithampeh bangin kahen ahile, katahsa jouse chu avot lha tan ahi. Dap kasah val jeh chun, kakha akitat to leu jengin, kakichat toh ahile, kagenthei lheh jenge. Hiche pettah chun mi pen gin kajan, apen dan chu aga sei jeh jang jong kahethei pon, kichat aum lheh jenge. Chule in vela haiphung khat jong chu akihot lhu dihdih jengin, hinlah adang ho chu ima ati dih kit pouve. Themkhat kahung kidodoh dom phat in, kei jong kahung kipatdoh kit in, thi jamin kahung jamin in lam chu kahin del tai. Meivah kichoi lou kahi jeh le kicha puma hung kahi jeh chun, lampin vel tampi kahung kisep lhu pan ahi. Chule hiche kahung jam sungin jong, khonung khat in jong eihin jui peh in, kache hat teng ama jong ahung hat jin, kache nop teng ama jong ahung nop jep ji e ti chu akhonung gina konin kahethei peh in ahi. Hiche khonung in eihin jui ji kati chun, kho kahin phah masat pena lhanmol chan chu eihin jui jin, hiche lhanmol kahin khokhel a konin vang imacha husa kajadoh tapoi. Jingkah lam nidan 2 velin kaumna mun chu kaga lhungin, kakisuthengin, imut ding tia kakilhimlhim vangin, kathilto ho jeh chun ka imu thei mong mong pon, jingkho kavah lo hel tai. Ajingkah in kei jong kaloiten hitia eina dalhah jeng u chu kalung ahang valin, hijeh chun Minsei koma kaga chen ahile, kei eihin mumu chun ahung lhaiyin kaja, Bai, itia nahung lhun ham, nahung phat phat hinam? eitin, lungdong tah chun eidongin, kei chu la amaho chunga lunglhai lou kahi jeh chun kadonbut nompoi. Kalunghan val jeh chun, idia neidalhah u ham? Aumdan chu ngailutna le khotona bei hela, athi jongle thitante tia neina dalhah u dan hichu una, katin ahile, kiphalam tah in eihin donbut in, Bai, ipi le touvin lang kasei hi ngaiju, eitin ken jong lunghang tah in kadonbut in, kei hi atou dia hung kahipoi. Nahet nom le tuni chana hi, tu chana hi kati kihot hot nalai ahi. Midang dangin eingailut lou tah jongle nang beh chun neingailu tango. Hichan hung kikivop a, ineh neh kine khom a, iche chena a jong kiche khom a, nahet nom le nangin neitep jeh a bou kei jong kahung ahi, katin, kalunghan khumin ahile ama jong kiphalam lheh in ajahcha lheh jenge. Kakomin aseiyin, Bai, tahvang natahsan lou maithei ahi, hijongle kathusei ding hi phaten neingaipi in, kasemthu umlou atahtah bou kasei ding ahi. Jan i-imut jouva chun, hui ahung nungin kotpi chu achamchamin ahung kihongin, chule in vela gin le husa tampi jong akija e. Chuphat in keiho jong ka imu thei tapouvin, kathoudoh cheh un ahile inbang ho ahung kichulin, Chule banghom ho a konin eihin veuvin, amit un ahtui teptep aphan tijat jat aum jenge. Kakichat val phat un jam ding katiuvin, ahile nang kathoukhang jou tapouvin. Kalo lele vangun kho kiti himhim nahepha tapoi. Nachol val jeh ham, ole nalhim ngoi jou ham vang kahepoi. Hitia nang jeh a jamdoh theilouva kaum pet un, thilha aleisao a sao khat inting janga konin abungbu langin ahung kikhai lhan. Keiho chu tha ding mat ding eitiuvin, ahile keiho jong kakicha thei behseh un kana jam mang jeng u ahitai. Ven eh tha kache a jong chun kakimvelin, mi kihogin kajan, nopmo kasah phat in kahung kile kit in ahile, kanunga chun mi ahung bangin kahen. Hijeh a chu kichatah a kahung lhailut tho jeng ahi. Bai, iba nati a nachuti imut jeng dan ham? Themmo neichan diuva lom mong ahi nai, atin, thil umdan ho le akiphatlam dan tho chu eiseipeh in ahile, kagolpa Minsei thusei a konin thilsoh umdan ho chu kahethem tan, amaho jong oimo thei behseh chu ahi deh kit pouve. Thilsoh umdan ho chu kahetthem be nom nalai jeh in, kagolpa Minsei chu kapuijin, eilamkai pau koma chun kachepi tai. Ken jong, hiche in chu iti mong mong hia, chule agam ago chu iti dan ham tin kadongin ahile, kalamkai pau chun eidonbut in, hiche in chu ipi ti mong mong dan ham ken jong kahethem deh poi. Hinlah hiche in a khun koima jong alut ji pon, gamleng sakap ho jeng jong go ajuh a aboi mong mong lou le, veranda jengin jong atoupa ji pouve. Ajeh chu ana chengte jong um thei hih uva, in hoitah hi vanga ana dalhah jeng u ahitai. Hijeh a chu ken jong hiche in a igeh lou diu chu kanop ahin. Hinlah go ajuh a gam le leiset jouse achetsoh phat a, upai umlou jeh le mi jong itam thou jeh uva chu, ipi jong tisam ding ham tia kana gepi jeng u ahi. Thil jouse kei bolkhel ahi, neihethem un lang, neingaidam maijun eitin akiphalam lheh jenge. Ama kamchenga konin hiche in chu in gimnei tah ahi ti chu kahethem tan, hijongle abul abal imacha akihetchen lou jeh chun, kahetchen be nom nalaijin, amapa chu hiche in neite chenna mun ho chu kadongin, kahetchet phat in kagolpa Minsei chu kapuijin keini jong kache lhon tai. In neite chu kaga kimupi lhonin, keinin jong thil umdan ho chu kadong lhonin ahile, amaho ana chen uva, ana dalhah nau jong chu kum 10 val lang ana che dan ahitai. Chule amaho seidan in, aum tilouva konin in noija tapkong noi don tah a chun lhemlhung lei aso jin, lei chu thuh tah a alaitong jongleu ajingkah kit teng abep bep in, lhemlhung lei ngan chun in chan chan ana pha kit jin ahi. Hiche in a achen sung u chun thilhate gin le gao vang ahekha pouvin, hinlah achen pat uva konin amounu chu adam thei pon, agong lih jeng dinga aum phat a chu, hiche in noija ma hitia lei aso so jeng jeh a chu nopmo asah uva, in phalou ahi tia angoh uva ana dalhah dan u ahitai. Hiche in adalhah uva kon chun amounu jong adam thei tan, atahsa jong akidodoh kit tan, ken jong kahin mun ahoisel jeng tai. Chule amahon asei be nauva chun, in chu sum tampi kisenga hoitah a kisa ahi jeh in, hitia ahom keuva akitun jeng ding chu pamai kasauvin, hijeh chun Nepali bongching ho khat agam ngah toh goma bong achin theina din kaseipeh un ahile, Nepali pa jong athanom lheh in, abongte akipuijin aga umin, hinlah jan ni age jouvin ahung doh kit tan. Nepali pa chun, imu thei jin jong eilha pouve ati e, atiuvin ahi. Hitobang thu kajah doh chun, athah abeh in kati aja kit in, hiche in a gavah lut kit kha ding vang kalungin aga mong mong tapoi. Chule kagamlenna amasapen a hitobang thilsoh gimnei katoh pai jeng ahi jeh chun, kichatnan kadimin, gamlen sakap kiti ho hi kei ding ahipoi katin. Hiche kallhah chu aban khatvei cha jong tuni chanin jong gamlengin kavel che kit tapoi. Hello, sopi u naote ho. Thusim ina ngai u chu hiti chun ahung kichai tan ahi. Lunglut tah a hin ngai ho jouse chungin kipah thu kahin phong e. Tuhin thinglhang langin ka um tan. Hijeh chun ahcha gin ahilouleh ganhing ju le va ham gin ho jong thusim seina hung kija ding ahin, ina kihet them diuvin jong kahung tauve. Chule thusim hi ngaina sa a, na ngainom le like, chule comment ho jong mabana imachal theina diuva nahin bolpeh uva, chule subscribe bol lou lai hon jong ngailutna neitah a channel hi subscribe nahin bolpeh diuvin jong ikitem uve. Hichan chu hitante, damsel tauvin.